Mena ahong thikup along jongsi kesung kephodun nang pulote kaprek ahong thikup along pisi manpo. Ehem along nangkedodun chot atumsi hem ahemphu aphan katengkheng pulote hem ahemphu atum bangso amonit aphan langdingji ma? Bonta non Karbi Anglong arlo abangke lasonsi nangmanbomlo. Karbi alongri along konamana ahin pen vangsi Karbi aphan amat nangketengkheng nangkechok haidet abangke lamso kali. Lasonsi kedamtang Phre niphai 6 ajo apor Volongkom Aji along abangke methang alongri along nangdodun chot akona asosi inut a-Karbipi aphan tengkheng haitanglo. Ahok Karbi ahithi pu adim along inut a-Karbipi mena ahem chelanaji aphan beha choklemdunsi han chojordunlo. Bonta thang alam avepin pen Manoj Gupta ahem asor abang han kejor ahan hijik pilap. Laso ajok song do-an chingrumsi Karbi akhei aphan kelang rop pu aning pungsi Annapurna a-hotel mate Manoj Gupta a-hotel abang ingkir poncheklo. Bangso aphi Volongkom Aji Municipal Board Chairman aphan lo pidamsi kulat abang ingkir pichek nangji lapen kulat alo anta ingthanpi-et nangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan chiningri padopon. 6 o'clock apor along ilitum ladak Karbi hithi mate Circle Market along ili Karbi pevar atum Karbi han kachojor along jora, Alupoma Hotel athengno si kachojor pusi, birta birta along dunlo, lapen birta adung ta dunlo. Lalo ilitum Karbi ahithi Karbi Circle Market pulote Karbi atum kachojor adim lo, lake Karbi atum ke kaprek kaprek adim ke keduk kelak atum ke ladak ke chojor bompo, han chojor bompo pulote ala Alupoma Hotel Manoj Gupta apiso. Labang ke, thang pupe lengjeje basi ahan tur pirap lap, war pichol lapusi ala. Nelitum hala chethanlo, lapen nelitum ta arjulo. Pulote lake ilitum Karbi hamphang aphan akelang rop pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong ladak Volongkom Aji aro atum a nelitum matha ponlo. Lapen board chairman pen pherangke athengno kepachinidun ke Manoj Gupta achor kechoklem kechokche ajok akulat abang ingkir ponchekpo. Lapen law and order aron ateng pen kangsai ponji aphan ta chingki chethan ponlo puta pachini pon. Karjulong alam penang lo mati di, ini mina emek ke thekdun lo mati di. Hadak, ilitum Karbi asar pemar abang hadak han kachojor do, arni abang ta nangli chojor ponver. Laso han kachojor asar pemar labangso hala kengsangpi abang, varpi-et pusi neliphan abang ke nangpachinilo he. Lasi laso arjulong pensi ningduklo, ekdom ningdukpik anlo. Lasi laso arjulong pensi towe amatsi nelitum abang ta un-an abang ke hadak mane adim abang, koson JCB pensi paplen-etlo. Lapen todap an abang ke nelitum chingvai chingsai pensi hala jitu niki Karbipi aphan areng kepaso pu aparok aphan sitame nelitum la law and order ateng pen mane kepangsai aphansi, dak booklet, Bokolia OC pen sitame chingki chethan ponlo. Laso ateng pen ako nanglitum la organization KSA anatthu pen sitame dak complain nangparilo je labangso akulat abang ingkir pon nangji pusi nanglitum anatthu pen ta, laso abang ke complain nangparilo. Lasi laso ateng sitame nelitum office along abang laso abang process bomlo. Methang adim along nangkedodun chot atum kopi koson pensi Karbi aphan areng hu nangkepapho hai ma, jasemet alam kethe ke labanglo. Athe longle phelang ahemphu ke ilitum mate Karbi akhei atum henlo pusi chipubom. Bonta lapu abang ke keche aso atum mate ehem nangkedodun chot atumsi ephan nangketengkhengdun pu abang ke munthi dam meme alam pusi APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti pen ningjepon. Neli ning keduk abang ke kosonsi ketharle hai ma pu abang. Longri longpat ahemphu ke ilitum pusi chipulo. Kosonsi ketharle hai ma lapen kosonsi kechok thengji aphan anta kamatha hai ma pu abang. Kopi apotlo pu abang le matha nang, kosonsi kehai ma. Non jo nini thom het lang ha Nijang Karbi Anglong along ta inut Babu Teron pu alenghai aphan aphu along mepak pen chorak. Laso alenghai ahem thot asopo aphan ta kedamtang aningkan ta ari along ta mepak pen si kethu. Si kopi apotsi kethu ma hala le lamthe kali. Kosonsi kethu hai ma pu abang. Ilitum alongri longpat arlo nangdodun kok daksi avarsai nangcho-endun chot anta ilitum aphan si non nangpano. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.